Pamiarsa, layangan bénbénan miwah janggan antuk ukuran ageng utawi big size dados paporit ring Festival Rare Angon warsa 2026 ring Pantai Mertasari, Denpasar. Tios ageng, layangan big size puniki taler muatang prakanti sané becik ritatkala kakeberang. Asapuniki silih tunggil layangan bénbénan big size ukuran ageng sané kantun ngantosang galah antuk kakeberang. Layangan puniki madué kampid kirang langkung 7 méter. Layangan pinih ageng puniki muatang akéh kru sané sampun maprakanti dahat becik antuk kakeberang, wénten sané ngurus perakitan, saha sané ngedeng layangan, raris wénten sané madué amongan ngeberang ring umbara saha ngurus tali. Silih tunggil pamilet, Surya, angganin aliansi Blasa Blese saking Désa Pemogan, Suwung Kauh maosang, kelompokipun wau kawentuk ring kalih warsané lintang, antuk anggota kirang langkung 30-an diri, sané madué gegiras miwah minat hobi layang-layang. Ring Festival Rare Angon warsané mangkin, dané ngaryanin layangan janggan buntut big size antuk ukuran kampid kantos 7 méter. Surya maosang, nénten dangan ngeberang layangan puniki muatang prakanti sané kuat. Kalau kendala pasti banyak karena niki size yang paling besar. Di samping itu kita juga teman-teman yang masih minim. Di samping itu masih sekolah SMP, SMK, nika belum begitu mengenal situasi. Samping itu juga masih emosionalnya tinggi. Jadi kita harus mengontrol dari situasi lapangan, situasi teman-teman, kita harus benar-benar mengontrol. Berapa ini melibatkan berapa? Kalau di sini kita sekaa kurang lebih 30, cuma kita pasti dibantu teman-teman lapangan dari sekaa lain, pasti ada yang membantu. Biasanya kalau layangan janggan ini apa yang dinilai? Kalau ini dari eloknya, potong layang, warna juga sangat menentukan. Guang. Oh ya, guangan harus ental. Apa namanya, penyalin. Aliansi Blasa Blese saking Désa Pemogan Kauh puniki produktif ngamiletin acara, tur pikolih punika kanggén numbas seragam, udeng, saput, baju, miwah sarana sané kabuatang ngrawat layangan. Dané taler ngaptiang, wewidangan Pantai Mertasari kantun karaksa dados genah lomba layangan ring tengahing panglimbakang pariwisata, sapisanan pangupaya nglestariang tradisi budaya malayangan ring Bali. Riasa, Bali TV.